Mite mawhna i zonkhak leh a kiphasak i hi hi. Mi mawhna i zon ciang ei a kidiksak i hi a, midangte a khialsak i hi hi. Ei mawhna teng phawk taktak lehang kuamah i mawhna i mawhpaih ngam kei ding hi. Kei hong kikoici muh tam cih lungsim i neih khak leh a kiphasak i hi hi. Mite muhna ah khami mihoih hih ding hanciam napi kuama muh lohna ah i hanciam kei leh kei thupi hong kisa hen cih lungsim a nei i hi hi. Hong kigensiat ciang i heh khak leh a kiphasak i hi hi. Gensiat nading nei keng, hoih ing, kicing ing, kei hong gensia dingin nang kua hi lel na hi hiam, a ci i hi hi. Hong an mun deih khat midang khat in a ngah ciang i lungdampih kei leh a kiphasak mahmah i hi hi. Mipi sima i tutna ah midang khatpeuh a na tut masak ciang i heh pian leh a kiphasak mahmah i hi hi. Ken sem kei leng kisem zo kenteh cih lungsim i neih leh kei cih lungsim a nei i hi a, a kiphasak mahmah i hi hi.